A·chik program-ko knatimsimgipa sakantinan attamnam. Da·o attamni mongsonggipa koborangni bakko poraichengna. Lok Sabha election-ni gnigipa phase-ko a·bachengna am·engon campaign-rangko party-ni member-rang rakbee ka·enga ine nikna man·enga. Nagaland a·doko People's Democratic Alliance election-o chegiparang ong·gen ine Nationalist Democratic Progressive Party-ni dilgipa aro Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio agananga. Gittamgipa phase-na Assam a·dokni sak 60-man candidate-rang an·tangtangni nomination lekkarangko file ka·angaha. Manipur a·dokni ge 47 polling station-rango election-ko ong·atpiltaina gita Congress dolni member-rang dabiangaha. Da·o koborangko ta·bate poraiatna. Lok Sabha election-ni skanggipa phase matchotahani gimin, da·o gnigipa phase-ko chagongtaina campaign-rangko dolni member-rang rakbee ka·angenga ine nikna man·enga. Gnigipa phase-o dam 12 a·dokrang aroba Union Territory-rang unbaksana Manipur a·dokni Outer Manipur Lok Sabha constituency-ba April jani 26 tariko election-ko ong·atna am·enga. Kerala a·doko ge 20 seat, Karnataka a·doko ge 14 seat, Rajasthan a·doko ge 13, Uttar Pradesh aro Maharashtra a·dokrango ge chet seat-rang, Madhya Pradesh a·doko ge sni seat, Assam aro Bihar a·doko ge bonga seat, West Bengal aro Chhattisgarh a·dokrango ge gittam seat, Tripura aro Jammu Kashmir a·dokrango ge·sa seat-rangna da·o gnigipa phase-o election-ko April jani 26 tariko ong·atna am·enga. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP dolni dilgipa aro Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio-ni aganani gitade, People's Democratic Alliance-an ia Lok Sabha election-o chegipa ong·gen ine ka·dongani kattarangko aganangaha. Kohimani Northern Angamini Assembly Constituency-ni Tuiphema-o pu·nani ja·mano kobor ra·chinggipa manderangna an·tangni ka·donganiko Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio aganangaha. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO-ni adita biaprango tipchanggija bandh-rangko ong·atanina sorkarini mamung dos dongja aro manderang baksa sorkari cholko am·e agangopokanggen ine mijalsani bako agananga. Eastern Nagaland-ni manderang election-o bak ra·jahanina a·dok sorkari aro ma·ming sorkari manderangni kosako apsan kam ka·eming ja·kuko de·anggen ineba Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio agananga. Lok Sabha election-ni brigipa phase-na nomination lekkarangko file ka·na a·bachengengaha ine nikna man·enga. Lok Sabha election-ni brigipa phase-ko 2024 tarikni, 2024 bilsini May jani 13 tariko election-ko ong·atna am·enga. Nomination lekkarangko file ka·na gita April jani 25 tariko bon·chotgipa sal ine donenga. Assam a·doko gittamgipa phase-na sak 60 candidate-rang an·tangtangni nomination lekkarangko on·angaha ine koboro parakata. Gittamgipa phase-o Guwahati, Barpeta, Kokrajhar aro Dhubrio election-ko ong·atanggen. Mijal salni bako gittamgipa phase-na nomination lekkarangko file ka·na bon·chotgipa sal ong·achim ine nikna man·enga. Skanggipa phase-ko Assam a·doko mijal salni bako ong·atangaha. Kaziranga, Sonitpur, Lakhimpur, Dibrugarh aroba Jorhat constituency-rango mijal salni bako election-ko ong·atangaha. Koboro parakatani gitade, mijal attamni 7 bajiona 71.38 percent-ni gita manderang pu·na skangtokaha. Assam a·dokni skanggipa phase-ko name tom·tome matchotatna man·aha, mamung golmal gondogol gri election-ko re·atna man·aha ine koboro parakata. 2024 bilsini General Election of Lok Sabha-ni gnigipa phase-ko April jani 26 tariko ong·atna am·engon Assam a·dokni sorkari je constituency-rango election-ko ong·atna am·engachim, ua biaprango April jani 26 tariko chuttini sal ine parakataha. Assam sorkari iako 1881 bilsini Negotiable Instruments Act, NIA-ko ja·rike chuttiko manderangna on·angaha ine nikna man·aha. April jani 26 tariko Dima Hasao a·jao gnigipa phase-ko ong·atna am·enga. A·jani ning·ao Darrang Udalguri constituency, Diphu constituency, Karimganj, Silchar aro Nagaon constituency-rango April jani 26 tariko election-ko ong·atanggen. NIA ba Negotiable Instruments Act-ko ja·rike April jani 26 tariko sorkari office, private office-rang, school, college, bank aro bading chuale cha·gipa manderang sakantikon kamrangko dontongchina gita Assam sorkari didiangaha. Da·al salni bako Assam a·doko Class 10 board porikarangni result-ko parakatangaha. High School Leaving Certificate-ni porikako 2024 bilsini February jaoni March jaona ong·atangaha. Iano 75.7 percent-ni gita chatro chatrirang porikao pass ka·tokaha ine Board of Secondary Education aganangaha. 2022 bilsio aroba 2023 bilsio 56.4 percent aroba 72.6 percent-ni gitasa chatro chatrirang porikao pass ka·tokaiachim. Ia bilsio nambate dakna man·ahanina chinga namen kusi ong·aha ine Assam a·dokni Board of Secondary Education aganangaha. Lok Sabha election-ni skanggipa phase-o Manipur a·dokni dingtang dingtang biaprango golmal gondogol ong·ahanina Inner Manipur Constituency aroba Outer Manipur Constituency-rango election-ko ong·atpiltaina gita Congress dolni manderang dabiangaha. Outer Manipur-ni adita biaprango gnigipa phase-ko April jani 26 tariko ong·atna am·enga. Lok Sabha election-ni skanggipa phase-ko mijal salni bako April jani 19 tariko ong·atangaha. Lok Sabha election-ni gnigipa phase-ko April jani 26 tariko ong·atanggen. April jani 26 tariko Uttar Pradesh a·dokni Amroha constituency ba election-ko ong·atna am·enga. Nagaland a·dokni damdok a·jarango polling-ni manderang kanta 9-na manderangko sengsoaha ong·oba darangba sokangjaha, sak 400,000 pu·na man·gipa manderangko niksojaha ine koboro parakata. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO-ni manderangni FNT ba Frontier Nagaland Territory-ko dabiana chinga mamung dakeba namnikgijaniko mesokjaha ine Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio mijal salni bako kobor a·tingba manderangna aganangaha. Eastern Nagaland jolo garirang ba manderangni re·ruaniko nikkujaenga. District Administration aro Emergency Service-o kam ka·giparangkosa ramao nikkuenga ine nikna man·enga. Da·otamna koborangko poraienba inon bon·aha, knatimchingba sakantinan mittel baksa wanam.